Zaproszenie na wydarzenie. Już w ten weekend Jasło ponownie stanie się miejscem spotkań dla wszystkich miłośników wina, dobrej muzyki i wyjątkowej atmosfery. Czekają na Was degustacje, spotkania z winiarzami, koncerty, regionalne smaki i mnóstwo okazji do wspólnego spędzenia czasu. To jeden z tych weekendów, na które warto zaplanować wizytę w Jaśle. Przed nami kilka dni pełnych smaków, muzyki, spotkań i dobrej energii. Zapraszamy.